Hello. Hello, Konyak. Tawa chin da wang sung bang bu, Konyak ching ching a, sepai ching bulan, haka siang a, bang ching bui balan. Em wang ai bui ba hamu yenang haboi. Konyak ta hatüo yoi me ngohpu, üching hapu, lai nui nyüo yahpoi, moilan mongmeilak jingne she, numan-e tao hüke yong ngohnang, em wangpu hango yenang. Taowa, nan yenang te phei te, taowa nyanpu, pungao sha ilak. Em a shangki-o yenang, Bible chapter üpong üleng-o yenangpu jingne menap mei me üte ngao phapu ngohnang. Taopa üta kihpu khei. Ai, iye siak-o hahlak. Iye temyang, yeng te hüngyang-o hahlak. Suka ruti no lengpoi meinang shipu ke, no iye pakit te ja ja shipu ya iman-e. Pakit single te ja iye. Shipu jingne, o ngohnang ke. Taowa Konyak üsuk jang ngohyange, yong mong shui ngoh shipu. Konyak hüke ngewangpu te taowa yong mong yongnang de. Hüpoi hatüo Konyak naoshe naoyha ngewante no. Ha Facebook me tailak lan sha. Facebook me taine tamam. Heartbook ngai kelak. Heartbook me taine ngohya. Üno hatüo Konyak naoyhalan lamphe me tüo makeup box. Hatüo auto worksheet app jang nang lo yo. Lan she tai me tüo sha. Nyuwanglan, Konyak nyuwanglan, o tempu ne shi ishipu government order. Yenangpu tüo order pa iman-e repairing me meng yipu ki. Tempu ne shi we ki ngohnangpu. Mobile ni hu pa hi mobile yenang nang shi aipe mobile pek achu je pu we yang. Tüo me la chu hui tek sha te mobile pek o, tek sha o. Yang tong, nao hai ko me mobile pek me hao pek ka shi. Mobile la she. Shekolan-e üwangne. Netan nok te peipu üwang me yong mok meinang. Tüophei me yong oklak haonangpu. Te mobile ükhao min sak ne. Mobile ükhao sak te phei me üno yong po haonang. Tüophei me üno tüo mobile jingne pa yanangpu. Tüo yanyange tüo ipa taitüoh nang a, nang kihpu ülao sheko yahlak kaja ngohyange. Ipa shep ngohpu iha peipu a. Upa upa hange shi ipu pa nang nyu tai jingne shep pei sha ai pa. Ai, mekpui pe i. Konyak ono, yopnok sha te wangnyak, nyak aphetpu no. Mao khok te nyak aphetpu ki. Chosma ya, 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 ya. Hilang, hilang ya. Nyuyong a, ta mo tüo meng ya, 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 shi, shi la. Nang hang ne shi ke, shi tüo. Pa nok me shi ngohnang shu pu shi. Shu jang ngohnang shu pu shi. Yopnok shi yang ipu khei. Üno Konyak te ipu tao ya. Yang a, wan mi sap a jang yang kei. Yang yan la lan she ta yang kei. Yang yan la lan she yang pu jingne toman Konyak la lan she yong tai pu. Sap a yang kei. Üno, Konyak me kidney me yong ngohpu te mong ta shang. Yong yampalan yong ngainangpu. Tüo üpong tüo tem ha pei. Nang yong laplak. Ki hoi she tang moi tu sugar, sugar hoi tu tai ki. Tai tu khali amoli kinibo. Poisa iman najabo. Aro Konyak sob laga school te mat aro teacher ja aro nahalan te homework na tüo mahao pen pen nok ja lingtüoh shi ipu te tüo naha jama linglak jokpupa mahao pen ja nok ja lingpu yang. Tüo tepa tüo mahao pen ja hangki lingpu üpüm tu apu. Sir, apni tu etiya 11 baji te ahise. 9ta guru sob bhat khabole jaise to. Matolan, mato khan ahile uncle matibo. Master tu ekbar, ekbar hi ahi thake. Aru ajikali la chinla khan tu 1 saal te ekbar ekbar pass nokoribi. Mohina hisab te pass koribi. Poila moi khan time te toh saal te pass hua ase. Apni khan la time te toh mohina hisab te. Moi laga, moi chokra time te toh pass kuri, kuri, kuri na toh kuntu wala class te pass nohoi kena master khan laga office tak pass hua ase. School jabole ase, mimi, wai wai, kisim kisim kini dibo, gari cycle loi jabo, charibo, lobole jabo, aro tuition te pothabo, itu ki najana to apni ki ase? Moi enika dise koile to moi class 90, 100 dikhibole thaka ase. Itu pra aji apni khan to mohina hisab te pass kuribole try kuribi. Olop thakibi dei. Monyakshu tu kineka thakibo na koi kena moi tu, ai, akash te bi jabole ase. Monyakshu tak tu pongchibo tu koi kena ahi ase. Rasta tu aha jam hoile tu, niju ahibole laga sumo bhitor te ekta ekta JCB hali kena ahibo. Aro Monyakshu laga ghor khan ke saile tu Sikkim nishina. Calendar te dikha na? Leila. Etia aha manu bi moi olop tu jani tu. To apni khan hodai puha, apni khan tu kile najanibo? Hangi. Sorom ase tu eneka bi na ase. Moi ekla ase, apni khan sob hasise. Etu tu thik nai de. Jai kena moi ma ke koi dibo. Kunba gari khan toh age jabole para nai koise, aro pastor ahi kena age jabole para nai koise, aro iman dangor pathor loi kena age laga tyre ke tuk lagai. Aro Konyak la pastor khan mustu hoa tu tai khan ghor te iman bhat nakhai tu. Mara, mara. Moi bi next wala jonom te tu pastor hobo. Aro noha wana, ado Monyakshu meleng yang orang tu. Teu mo ba, teu lak seko ne nang mia ya ma nya yong ne. Ano, Yona te Kahwang nya wok sa mi pu bai. Aro, tuma missionary lande Bolero sa mi ke ya. Hey, tai khan ase. Ki ase? Tai khan ase. Tai khan ke jawab di na. Tawa, yik mai nya mai sing ni, un ngo ko ya ni. Tawa ngo ko ma tai chi sing ye myang ak. Tawa bai, ni bai se eta ma. Tawa no, ka mo ngo ha ja, mo service te thaki buli thaka ase. Mote hobo. Aro pressure aji down hobo, kali up hobo, kali up hobo. Itu ke bhoi lage kena na. Service thaka na. poisa bi moina rukhi thakibo. Aman public khan to cash payment. Morning work, evening payment. Mongchang oi nang dia. Mongchang oi ai. Hebo na arat emi si dia ne si ko. Ye si ko na. Noksa ja ma. Peter, to tuman aro Konyak jinlalan Peter, Johan, David, hangai hangai je tau bi menbulan. Tawai tani ha ne puyong pa tang de pai, puyong pa tang de pai, puyong pa tang de pai, tau puyong pa mong si bu. Iman pai apian bu nai. What means your name? David, si bu ba. Hadu ha. Tau de mong si bu ni bu ya. What means your name? Wonderful. Wonderful si ke ma cha di bu ki te nang ji. Manifold. Manifold. Wonderful si ke ma cha di bu. Ini ke ma two-fold si la. Nga ni ke ma five-fold si la. Kalau English elang aja. Cuma no yang eleng apa aja. Puyong cha ihu ye manu udah. Nang alan lai sa awan English ma kuya hang ke nang di ihu. Tok chi da ah, man chi lai ah. Man hawan ko te men no ke. Ihu. Ano dia na ku. Nao pau lak ching na mobile. Te mobile pau bu na ha jama au mai e. I jama America hang ai tau hok ku kan e chai e chai sa da le bu yang. Tau na ha tau ya te hi bu yang. Inu i ba yo ok lak kan te mobile pau bu na ha i mai lak. Tiang na bu piyong puyong la no ihu yaman da akan nu ihu yaman aliang bu. Bu ba na ango ba mobile ju jang. Mo kya hayin je yong bu. Mo kya na. Wa jang yang ba tau ihu yaman nu ji pau ya. Tiang na bu yong la na. Na si ha ba na si pi ngorong. Tau kai tungan Konyak ka te ta ke. Mui lang bu. Tau wa ang long i tau si bu ngau hala ne inang. Thank you.